Николаевич Вергинский Марий Эл республикыште гына огыл, тудо финн-угыр тӱня кумдыкыштат, тыгак Россий кумдыкыштат палыме писатель. Эртыше кечылаште Валерий Бердинскийын «Все мы люди» лӱман книгажын презентацийже эртен. Палемден кодыман: книгам руш йылме дене возымо. Чынак, писательын усталык пашаже дене калык палыме. Россий писатель ушемын членже, чолга прозаик да волгыдо кумылан еҥ. Усталык корныжат кужу лийын. Ну, мутат уке, тудо писатель семын уже кумдан палыме мемнан республикыште да вес марий калык-влакын илыме регионлаштат, мландыштат, кундемыштат. Тудо посна ойыртемалтеш шке ойлымаш-влакше дене. И ойлымашше пешак тыгай чонышко логалше, ман ойлен кертам. Мылам манаш гын, вот мый лач венгр йылмышке кусареныт ик ойлымашыжым, кудо маналтеш «Игем-шамыч», рушлаже «Милые мои». Тудо, паледа, вот тыгай айдемын илышыже нерген пешак умылен моштымыжым ончыкта. Илышыжым веле огыл, а тудын шижмашыжым. Тудо пешак илышым йӧратыше, тудо марий калыкым, марий юлам и марий туврам, культурым йӧратыше, яклыше айдеме. И уже ойлен кертам, что пагалыме писатель. Чыланат ме айдеме улына книгаш тӱрлӧ темылан пӧлеклалтше проза пурен. Тышке Валерий Бердинскийын кумло ий жапыште возымо ойлымашыже-влакым чумырымо. Совет жапысе илыш гыч тӱҥалын тачысе кече марте. Книгашке эн кӱлешан, илышлан келшыше ойлымаш-влакым пуртымо, палемда писатель. Калыклан книга мыняр гынат тудым лудын, чонжо ала-кузе вашталтшаш, вес тӱрлемшаш. Книгаште возымо тыгай герой-шамыч, кузе мемнан коклаште коштыт, ойлат мемнан семын, пашам ыштат мемнан семын, и шонат ала-кузе илышым вашталташ. Вот тыгай темылан йӧршӧ ойлымаш-шамыч. «Игем-шамыч», «Тый мылам, мый тылат» — чылаже шым книган авторжо. Прозаикын произведенийже-шамычым йот йылмылашкат кусарыме: венгр, эстон да казах. Валерий Бердинский поснак ойыртемалтше писатель. Молан манаш гын, шке произведенийже гоч тудо калыклан илышын шере кочыжым, тудын чынжым мастарын ончыктен мошта. Садланак тудын книгаже-влак шке лудшыжым муыт.